Бізде қазір эфирде осы жаңалықты білу үшін бәріміз күтіп отырмыз, иә. Тотамыз қырғызша соны біле бермеймін, бірақ кішкенеге сөйлеймін. Үйренатам дейсің. Үйренатам, иә. Бір жақтан Нұрдәулет. Нұрдәулет, иә. Нұрдәулет. Нұрдәулет. Күтіп отырмыз. Не бер дейді? Ақша бер дейді. Ақша жоқ. Мен келмей жатып ақша сұрап жатқан. Өшіде келмей жатып ақша сұрап жатса ғой. Келін кеше ғана ақша сұрап. Аруштың ақшасы. Аруштың ақшасы менде емес. Өтірікші, сен алдың ғой кеше. Жаған менде емес деймін шығар мен. Кеше сенде. Ақша. Жаған менде емес. Етермін деп кете берді. Ай жоқ, сен кеше саған берді ғой. А, сен алдың ғой деймін. Ау. Бер, мен теңге. Мен демесін. Бер. Шынмен мен демес деймін. Қиналып берген Аида. Төлеп берген Аида. Тұмсат. Мен тұрым түсін еді. Анашым, әкешім. Жаңбышқан чекен маға. Сәлем. Ноне, ноне деп кетті мені. Ноне. Последний машинаға салатыр мойыз. Ноне дейді ғой, последний сөз бойыз. Ойдық кезде ақырқы сөз ноне олды. Сен күн өлісің барын әне. Машинадың түсіп барынса қаш баратыр ғой жолдаға қарайша. Мені көрді, шоғыш көтті. Не? Рахмат. Ас болсын. Молодец. Сондай қайны менде. Бізге бүгін Нұрдәулеттің жағына Аяна Мейразым келді. Бір күшті толығып жатқан сияқтымыз. Қуанып жатырмыз. Енді беті жақ қай уақытта болатын әзірге белгісіз. Алдағы уақытта қызықтар болып жатса бәріңіз жазыңыздар, салыңыздар, салыңыздар деп міндетті түрде салып отырамыз. Иә, одан кейін комментарийде жазып жатыр екен Аянаның аяғы жеңіл екен деп артынша. Иә, көп.